Nej tuaj dab tsi os? Nej tuaj outside os? Ces hnub no peb nyob hauv tsev ces nej qw qw li ces peb tuaj nyob nraum zoov yom. Yog nej ua ib leej niam puas nyuaj thiab os? Kuv twb tsis tau ua ib leej niam os, tab sis mas tam sim no ces zoo nkaus ib leej niam lawm lauj. Cov niag me nyuam ka yau no mas ua mob hlwb dhau li os. Hnub no ces thiaj li coj lawv tuaj nyob nraum zoov no, rau qhov tias kuv tus hlub nws hauj lwm hmo ntuj ces nws ho pw nruab hnub ces tij tooj tij tooj tij tooj hauv tsev ces tsis tau zoo pw ces thiaj li coj cov niag me nyuam ka yau no tuaj nyob nraum zoov no. Rau qhov lub caij tam sim no ces nws tsis tshua sov heev, tsis tshua no heev thiab ces zoo zoo nyob nraum zoov ces thiaj li coj cov niag me nyuam ka yau no tuaj nyob nraum zoov no. Mob mob hlwb los kuj los lom zem li thiab os. Ob peb hnub ob niag me quav no mus tsev ntshe nco nco ob niag thiab lauj. Txhob txhob pob los tej thaum lom zem li thiab os. Tus niag me me no mas ntxim hlub tshaj plaws li os. Ib niag khib khib dw tab sis mas ntxim ntxim hlub li os. Sib sib thab mas tus loj ua li cas mas tus me ua kiag li ntawd mas tsis tau zoo nyob li. Tus me no mas xav xav thab nws tus tais tais thiab mas nws thab thab li mas tais tais ib nyuag kom mas nws ho quaj kiag thiab mas ho yog. Peb yog me nyuam Hmoob Mes Kas. Peb yog me nyuam Hmoob Mes Kas. Bye bye. Bye. Bye.